Cov lus ntawm no thaum muab fij ncaj qha mus rau tus kwv Vas A Thav nyob rau Lai Châu na. Zoo siab tias niam laus tau los kawm koj lub rooj kawm tse quảng cáo nyob rau saum huab saum cua. Zoo siab tias koj yog peb cov Hmoob yeej tsis muaj qhov tias yuav dag yuav poob nyiaj na, yuav muaj qhov tias vam meej thiab yuav muaj qhov nce mus xwb. Kuv zoo siab kuv los qhia rau koj paub tias txij thaum kuv los nrog koj kawm txoj kev lag luam kawm tse quảng cáo nyob rau saum Facebook no ces kuj ua rau hais tias kuv za dab zoo tshaj plaws thiab. Nyob rau lub hli ntawm no no ces kuv tsis tau tag lub hli tab sis kuv yeej za dab tau yog 100 đơn na. Kuv yeej za dab tau yog 100 đơn na yom, ces kuv kuj zoo siab tshaj plaws tias kuv tau los nrog koj kawm koj lub rooj kawm. Koj yog ib tug tib neeg uas siab ntev thiab siab dav thiab koj muaj qhua coob tshaj plaws tab sis lub sij hawm kuv hu tuaj rau koj ces koj yeej los qhia rau kuv tas li xwb. Es ua rau kuv mus muag tau kuv cov tshuaj mob tsev tub thiab cov tshuaj txiv neej muaj zog thiab cov tshuaj kho zoo mob plab kiam tsw qaib noj rog mus tau zoo tshaj plaws li. Es kuv zoo siab tshaj plaws tias kuv tau los paub peb ib tug Hmoob uas yog ib tug Hmoob hais tias Hmoob thiab Hmoob no ces thiaj li txawj hlub Hmoob thiaj li tsis lừa đảo na. Ho yog hais tias nej tsis paub nej pom Nyab Laj quảng cáo hais tias hnub no mas za li tias 1000 đơn tej los yog pes tsawg đơn tab sis yog nej xa nyiaj mus rau lawv lawm ces lawv muab nej nplov xwb, lawv yuav tsis pub rau nej kawm quảng cáo. Li peb cov Hmoob leej twg xav siv xav kawm tse quảng cáo nyob rau saum Facebook rau kom hais tias yuav ua cas nej kho tau nej lub xov tooj muag tau zoo no ces xob ua siab deb, nej sau ntawv ncaj siv rau kwv Thav na, kwv Thav no ces yog ib tug siab ntev tshaj plaws na.